Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Sniper Lesung Pipi. Hari ini saya mau hunting guys. Ini udah sampai di spotnya di sekitar perumahan warga guys. Tapi di belakangnya itu ada persawahan dan juga pohon-pohon kelapa guys. Ini kesukaan tekukur guys. Oke, seperti apa keseruannya? Yuk kita langsung let's go hunting. Ini ambil tuh ya guys. nih Ada tekukur guys. Hit guys. Mantap. Hit guys. Mantap. Hit guys. Mantap, kita ambil poinnya. Mantap. yes mana kita lagi wes kita kalem waduh Naik buntut ya. Terbang. mana kita lagi wes kita kalem Naik buntut ya. Hit guys. Oke guys, mantap. Perburuan hari ini sudah poin tekukur lumayan buat lauk nanti. Alhamdulillah. Panas banget ini guys. Waktunya pulang guys. Waktunya kita makan makan tekukur oyeng. Oke, terima kasih sudah mengikuti keseruan saya hari ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Sniper Lesung Pipi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time.